Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕй нӕ абон эфиры. Цадӕггай скъуыддзаггонд ӕрцӕудзысты Мӕскуыйаг микрорайоны проблемӕтӕ дӕр. Цӕрӕнуат ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстытӕ. Пресс-конференци арӕзт ӕрцыд Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕгӕн. Дыууын цыппар азы куысты уӕлхъус арфӕтӕ исы информацион агентад РИС. Президент Бибылты Анатолий сӕргълӕудӕй уагъд ӕрцыд республикӕйы Ӕдасдзинады Советы рабадт. Ӕмбырд уагъд ӕрцыд рауӕрӕхгонд скондӕй. Хуссар Ирыстоны Ӕдасдзинады Совет фӕндон рахаста Ленингоры районы цӕрджытӕн Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн паддзахадон арӕныл уадзӕн пункт раздахӕны байгом кӕныны фӕдыл. Хицауады уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ арӕныл Ленингоры районы цӕрджытӕй ахизыны бар уыдзӕн, Хуссар Ирыстоны кӕй нӕ кӕнынц, ахӕм экстренон медицинон ӕххуыс бакӕнын кӕмӕн хъӕуы, ахӕмтӕн. Ӕдасдзинады совет ма ноджыдӕр рахаста фӕндон, цӕмӕй уавӕртӕ арӕзт ӕрцӕуой Ленингоры районы цӕрджытӕй Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстагдзинад кӕмӕн нӕй, уыдонӕн пенси фидын ӕмӕ сӕ Хуссар Ирыстоны пенсион фонды хыгъды сывӕрыны фӕдыл. Пресс-конференцийы арӕзт ӕрцыд Цхинвалы администрацийы къухдариуӕгадӕн. Дзырд цыд бирӕ ахсджиаг фарстатыл. Уыдон нымӕцы фатертӕй дӕттын, зӕххы бын коммуникацитӕ ивын, бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты лифтытӕ ӕвӕрын ӕмӕ ӕндӕр фарстытыл. Хӕрзарӕзтад донӕйифтонгад муниципалон хӕдзӕрттӕ цалцӕг кӕнын, скверты арӕзтад, бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты кӕртытӕ хӕрзарӕзт скӕнын, ацы сӕйраг фӕдыздӕхӕнтыл дзырд цыд горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Аланы хыгъдон пресс-конференцийы. Бюджеты рахицӕнгонд фӕрӕзтӕй дарддӕр ма хицӕн куыстытӕ бакӕныны тыххӕй горӕты администрацийӕн уӕлӕмхасӕй рахицӕн ӕрцыд 168 милуан сомы. Президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ капиталонӕй сцалцӕг кодтой 2000 азы хӕсты рӕстӕджы цы дыууын фондз фатеры бахъыгдард сты, уыдон. Сӕ цалцӕг кӕныны тыххӕй рахицӕн ӕрцыд 30 милуан сомы. Заканчивается работа это по ремонту квартир, которые пострадали во время грузинской агрессии в 2008 году. Это всего 25 квартир. И мы тоже надеемся, что до конца года они закончатся. Цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады тыхтӕй хӕрзарӕзт ӕрцыдысты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕй 12. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, бантыст бирӕ цы проблемӕ уыд, уый аскъуыддзаг кӕнын. Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты ӕвӕрд ӕрцыд ног лифттӕ. Уымӕй уӕлдай ма капиталон сцалцӕг кодтой муниципалон хӕдзӕртты подъездты иу хай. 14 лифтов, они уже работают сейчас по городу. Все лифты у нас работают в каждом доме. Фаронӕй мӕнӕ абоны онг арӕзт ӕрцыди фараст хӕдзары. Кӕм цыппар подъезд, кӕм ӕртӕ подъезд дӕр. Но дарддӕр дӕр нын хаст сты фидӕнмӕ, хсӕз хӕдзары нын хаст у фидӕнмӕ, цӕмӕй сӕ подъездтӕ капитально сремонт кӕнӕм. Стыр куыст бакӕнын хъӕуы Гуыбаты ӕфсымӕрты уынгыл ног хӕдзӕрттӕ байуарыны фӕдыл. Рады лӕуджытӕй 150 бинонтӕ суыдзысты Царзы микрорайоны ног фатерты хицӕуттӕ. Къамис сӕ уарын райдайдзӕн куыддӕр ног бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ горӕты администрацийы балансмӕ ист ӕрцӕуой, афтӕ. Микрорайоне Царс мы пока еще не проводим работу, а общая работа проводилась, но конкретно по Героеву она еще не закончена. Полтора года, что мы проработали, только смогли 175 человек обеспечить жильем, потому что это очень тяжелая работа. Царзы микрорайонмӕ цӕрынмӕ ацӕудзысты Хъайтарты уынджы 180 аварион хӕдзары цӕрджытӕ дӕр. Фатертӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты ӕрмӕстдӕр уырдӕм иудадзыг ӕрцӕрынмӕ кӕй бафӕндыд, уыдонӕн. Иннӕ цӕрджытӕ та фӕстӕмӕ сӕ фатертӕм баздӕхдзысты, куыддӕриддӕр фидӕнмӕ сӕ ног хӕдзар арӕзт фӕуа, афтӕ. Принимаем каждый день ежедневно заявления, как только были озвучены, что государство готово их переселить. И на данный момент только 23 человека написали заявление, которые заявили желание на постоянной основе проживать в районе. Горӕты администрацийы боны фӕткы ма ис Цхинвалмӕ ӕрбахизӕн дӕр хӕрзарӕзт скӕнын. Цасдӕр рӕстӕджы размӕ арӕзт ӕрцыдысты проекттӕ дӕр, фӕлӕ сӕрмагонд къамис иу хъуыдымӕ не рцыд, горӕтмӕ бахизӕн цахӕм хъуамӕ уа, уый фӕдыл. Мы обсуждали этот вопрос и пришли к такому мнению, чтобы привлечь желающих принять участие или представить свои предложения по этому вопросу. И потом уже будем делать сметы и предлагать и представлять наш проект уже на уровне правительства. Уымӕй уӕлдай ма прокуратурӕимӕ иумӕ бӕрӕг цӕуынц, рахицӕнгонд зӕххы фадгуытӕй нысанмӕздӕхтӕй пайда цӕуы ӕви нӕ. Закъонмӕ гӕсгӕ зӕххы фадыгӕй йӕ хицау хъуамӕ спайда кӕна, куы йын ӕй радтой, уымӕй ӕртӕ азы ӕмгъуыдмӕ. На сегодняшний день до конца года приостановлена выдача земельных участков. Это северная часть города. Мы изымаем, которые сроки по договору это на 3 года, которые не начали строить свои проекты. Да, и этим занимается на сегодняшний день плотно и прокуратура. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты горӕты уынгтӕ хӕрзарӕзт скӕнынӕй дарддӕр ма ацы аз паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал-ы тыхтӕй бантыст ӕртӕ уынгыл инженерон хызӕгтӕ баивын. Хӕрзарӕзтадон куыстытӕ сног уыдзысты фидӕнмӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай ма горӕты администрацийы къухдариуӕгад фӕнд кӕны муниципалон хӕдзӕртты кӕртытӕ хӕрзарӕзт скӕнын ӕмӕ бӕстыхӕйттӕ ӕддейӕ байсӕрдын. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг ма сӕрмагонд хъусдард аздӕхта Путины уынг ӕмӕ раздӕры турбазӕйы территорийыл скверты арӕзтадмӕ. Уыдон хӕрзарӕзтад фӕуыдзысты азы кӕронмӕ. Тедеты Роза, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд Абон. Цхинвалы егъаудӕр микрорайонтӕй иу у Мӕскуыйаг микрорайон. Йӕ арӕзтадыл кӕд нырма 8 азӕй фылдӕр нӕ цӕуы, уӕддӕр ныридӕгӕн йӕ фӕндӕгтӕ сты ӕвзӕр уавӕры. Темӕ дарддӕр кӕны ацы микрорайоны цӕрӕг Чертхъоты Регинӕ. Мӕскуыйаг микрорайоны автомобилон фӕндӕгты ӕдзӕллаг уавӕр ныр цалдӕр азы у цӕрджыты сӕйрагдӕр проблемӕ. Кӕд микрорайон ног у, уӕддӕр йӕ фӕндӕгты арӕзтад бирӕ фаг не ссис. Медведев ӕмӕ Дзуццаты Хадзы-Умары уынгтӕ кӕм иу кӕнынц, уым фыццӕгӕм скъолайы раз сырӕзт стыр дзыхъхъытӕ ӕмӕ дзы доны цӕмтӕ сырӕзы. Афтӕмӕй та ацы бӕстыхайы уыц иу рӕстӕджы кусы ӕртӕ ахуырадон агдоны. Микрорайоны ма ноджыдӕр ис дыууӕ сабидоны. Бынӕттон цӕрджытӕй дарддӕр ӕм цӕуыны сӕр бахъӕуы горӕты ӕндӕр районты цӕрджыты дӕр. Цалдӕр азы размӕ Медведевы уынджы иу хай асфальтгонд ӕрцыд, фӕлӕ ма асфальт кӕнинагӕй баззад фӕзилӕны онг 34 метры. В этом году мы надеялись, что какая-то у нас экономия выйдет из тех работ, которые мы благоустраиваем город, но у нас на этот год не получилось. Но я уверяю всех, что в будущем году мы устраним эту проблему, что мы благоустроим, заасфальтируем тот участок, который испорчен. Фӕлӕ ацы фӕзилӕн сасфальт кӕнын дӕр нал скъуыддзаг кӕндзӕн микрорайоны фӕндӕгты проблемӕ. Хуыздӕр уавӕры не сты иннӕ уынгтӕн фӕзилӕнтӕ дӕр. Дымгӕ боны дзы рыг ныппады мигъау. Ӕгӕрыстӕмӕй ма республикӕйы хъӕутӕм дӕр хуыздӕр фӕндӕгтӕ ис микрорайоны уавӕрмӕ абаргӕйӕ. Это вот центральная улица, это возле школы и детского образовательного учреждения. То есть других улиц не коснутся вот эти работы, да? Если даже Ну, будут это, средства? это все зависит от средств и возможностей города, потому что у нас все ограничено. Микрорайоны цалцӕггӕнӕн арӕзтадон ӕмӕ ма ног инфраструктурӕйы арӕзтады фӕдыл куыстытӕ бакӕныныл хъуамӕ хъуыды кӕна Цхинвалы горӕты администраци, уымӕн ӕмӕ ныр уый балансыл ӕвӕрд ис Мӕскуыйаг микрорайон. Чертхъоты Регинӕ, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Абон президент йӕ къух бафыста, цӕмӕй дыккӕгӕм декабрь нысан цӕуа банчы кусӕджы бонӕй. Указ йӕ тыхы бацыд йӕ бафыссыны фӕстӕ. Ӕмӕ абон паддзахады сӕргълӕууӕг сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта банчы кусджытӕн. 34 азы сӕххӕст информацион агентад Ресыл. Ацы азты дӕргъы уый стыр куыст бакодта дунейӕн нӕ республикӕйы тыххӕй рӕстдзинад хъусын кӕныны хъуыддаджы. Агентады куыстой ӕмӕ дарддӕр дӕр кусынц зындгонд курдиатджын журналисттӕ. Нӕ республикӕйы тыххӕй уӕрӕх ӕхсӕнадмӕ оперативон информаци фӕхӕццӕ кӕнын ахӕм у информацион агентад Рейсы сӕйраг нысан. Информацион портал арӕзт ӕрцыд дыккӕгӕм декабры 1995 азы нӕ паддзахадӕн уӕззау рӕстӕджыты. Уӕды рӕстӕджы Рейс уыд иуыл сӕйрагдӕр фӕрӕз Хуссар Ирыстоны цауты фӕдыл информаци парахат кӕнынӕн. Ӕмӕ ныр дӕр Рейс Хуссар Ирыстоны у иунӕг паддзахадон информацион агентад. Рейсы сырӕзты фӕдыл коллективӕн фыццагдӕр арфӕ ракодта информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитет. Бӕрӕгбонон уавӕры уазджытӕ ӕмӕ кусджытӕ ӕрымысыдысты информацион порталы сырӕзты ахсджиаг этаптӕ, агентады къухдариуӕггӕнджыты ӕмӕ кусджыты. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Марияйӕн журналистикӕмӕ йӕ фӕндаг райдыдта Рейсӕй. Уый хъарм зӕрдӕимӕ ӕрымысыд йӕ куысты азтӕ. РЭС для меня был той площадкой, тем стартапом в журналистику, который дал мне большое желание работать, здоровые амбиции, здоровое любопытство журналистское, конечно, сплоченности вам. И дай бог, чтобы вы всегда работали под руководством хороших редакторов. От этого очень многое зависит. Абон ма йӕ райгуырӕн бон нысан кӕны информацион агентады бындурӕвӕрӕг Харебаты Батрадз дӕр. Уый йӕ рӕстӕджы бирӕ тыхтӕ бахардз кодта ацы ахсджиаг информацион фӕрӕз саразыны фӕдыл. Банысан кӕнын хъӕуы агентады райрӕзтмӕ Гаглойты Иринӕйы хайбавӕрд дӕр. Гаглойты Иринӕйы номимӕ баст у информацион агентады дыккаг райгуырӕн бон. Хотела бы отметить вклад каждого в агентство. Это Батраз Константинович Харибов, который создал это информационное агентство в далекие 90-е. Второе рождение РЭС с Ириной Юрьевной Гаглоевой в 2000-е годы. Потом молодое пополнение РЭС. РЭС – это ровесник практически нашей республики. Он вместе с республикой рос, развивался. Сегодня он является ориентиром для политиков, для общественных деятелей. Бирӕ азты агентад иу цардӕй цӕры Хуссар Ирыстонимӕ, республикӕимӕ иумӕ дих кӕны зындзинӕдтӕ ӕмӕ ӕнтыстытӕ. Азӕй-азмӕ фылдӕр адӕм пайда кӕнынц РЭС-ы информацийӕ. Уый та дзурӕг у, цӕсгомджынӕй кӕй кусынц йӕ коллектив, банысан кодта президенты администрацийы къухдарӕггӕнӕджы фыццаг хӕдивӕг Джуссойты Алан. Хочу сказать так, что, наверное, единственное информационное агентство, которое оперативно доносит до читателя информацию обо всем том, что происходит в Республике Южная Осетия. За это вам большое спасибо. И очень надеюсь, что также будет продолжаться. И Информацион агентад РЭС йӕхи равдыста куыд иууыл объективондӕр, оперативондӕр ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдӕр информацион фӕрӕз, афтӕ. Кӕд коллектив афтӕ егъау нӕу, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ уыдонӕн сӕ бон у республикӕйы ӕппӕт цардуагон къабӕзтыл дӕр ӕрдзурын. РЭС-ӕн кӕд юбилейон бон нӕ, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитет сӕ коллегӕтӕн сарӕзтой чысыл бӕрӕгбон. Три, четыре, задуваем. Базарты Стелла, Кокойты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Президент Бибылты Анатоли раарфӕ кодта информацион агентад РЭС-ы коллективӕн йӕ сырӕзты боны цытӕн. Арфӕ дзырдӕуы. Информацион агентад РЭС у ног хабӕртты сӕйраг суадон. Уый объективон информаци дӕтты Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты ӕмӕ политикон процессты фӕдыл ӕмӕ нӕ бӕстӕйӕн дӕтты ӕргом, демократон ӕмӕ алыварсонӕй дӕр размӕцыдыл архайӕг паддзахады имидж. РЭС-ы кусджытӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй кӕддӕриддӕр уой нӕ республикӕйы позитивон цаутӕ хъусынгӕнджытӕ, ӕнтыстджын сфӕлдыстадон архайд амонд ӕмӕ царды хӕрзиуджыты фӕндиӕгтӕ. Абон ма йӕ райгуырӕн бон нысан кӕны журналист ӕмӕ историк Хъуылымбегты Роберт дӕр. Уый арфӕтӕ исы йӕ юбилейы цытӕн. Диссаджы юморы хицау ацы хабарыл дӕр ӕмбӕлы мидбылхудтимӕ. Юбилярӕн раарфӕ кодта Плиты Георги дӕр. Ирон журналистикӕйы зындгонд архайӕг, историон зонӕдты кандидат Хъуылымбегты Роберт абон нысан кӕны йӕ райгуырӕн бон. Хуссар Ирыстоны сгуыхт журналистыл сӕххӕст фӕндзай фондз азы. Нӕ исӕн къорд Роберты бабӕрӕг кодта паддзахадон университеты. Уым уый йӕ фӕлтӕрддзинад ӕмӕ зонындзинӕдтӕ амоны студенттӕн. Республикӕйы паддзахадон телеуынынады бындурӕвӕрджытӕй сӕ иу махӕн радзырдта йӕ фӕндзай фондз азы юбилейыл куыд ӕмбӕлы ӕмӕ журналистикӕимӕ зонады къабӕзты йӕ дарддӕры фӕндтыл. Ну, сложно сказать. Годы все же это годы. Каждый раз смотришь, и каждый день рождения это означает, что еще один год позади. К сожалению, это идет уже по убыванию. Если было раньше, когда мы думали, что побыстрее бы стать взрослым, сейчас наоборот мы думаем, побольше бы оставаться, так сказать, в молодом возрасте. Так что впечатления и ощущения противоречивые. С одной стороны, что хорошо, что дожил, а с другой стороны, как-то уже все меньше и меньше на счетчике остается. А что дальше, над чем вы сейчас работаете? Какие планы? Ну, по большому счету, я бы хотел сказать, что все, что я запланировал, я осуществил. Другое дело, если мало планировал, это второй вопрос. Основные свои наметки, которые перед собой ставил лет 20-30 назад, я сделал в научной сфере, в сфере журналистики, в семейной жизни, стал дедушкой, это уже большое достижение. Ну а дальше, наверное, нужно наращивать успех, как говорится. В науке, в сфере СМИ и, наверное, побольше внуков. Паддзахадон телерадиокомпани Иры цалдӕр хатты директор, уый ацы куыстӕй ацыд цалдӕр хатты ӕмӕ цалдӕр хатты фӕстӕмӕ ӕрбаздӕхт телеуынынадмӕ, уымӕн ӕмӕ уый у, йӕ цардӕй адихгӕнӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм иу хай. Паддзахадон телеуынынадӕн йӕ бирӕ рӕстӕг къухдариуӕгады бын национ журналистикӕмӕ ӕрбацыдысты бирӕ аккаг фӕлтӕртӕ, кӕцытӕ дарддӕр кодтой Роберты хъуыддаг. Йӕ аналитикон сюжеттӕ комкоммӕ дӕр ӕмбӕлдысты сӕ нысаныл, йӕ юмористон алӕвӕрдтӕ семыдзаг уыдысты хъӕлдзӕгдзинадӕй ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Маугли ӕмӕ Шрек дӕр дзырдтой иронау. Ӕппӕт адӕттӕ сты Хъуылымбегты Роберт архайды иу хай. Телевидение это в какой-то мере я рассматриваю как часть себя, и притом не самую худшую часть себя, потому что мне пришлось благодаря судьбе участвовать в создании, в работе всего телевизионного ресурса Южной Осетии в той или иной мере, в работе всех телекомпаний, которые были в Южной Осетии. Ну, пока что я бы хотел все же заняться наукой. Как всякий ученый, он хочет развить свои научные знания, свой авторитет. Ну, в настоящий момент я являюсь кандидатом исторических наук. Хотелось бы защитить докторскую, защитить успешно и внести свой вклад в историческую науку Южной Осетии. А журналистика тоже это идет параллельно. Она не отвлекает, она наоборот способствует. Я занимаюсь написанием статей с историческим содержанием. И с другой стороны, работа с людьми позволяет мне более разнообразить свою историческую тему. Вот, наверное, как-то так они взаимовлияют друг на друга, помогают мне вот в работе оба этих направления – история и журналистика. Ирыстоны истори ӕмӕ этнографийы бирӕ куыстыты автор, журналист, цымыдисон карикатурист, ахуыргӕнӕг, Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты доцент ӕмӕ ма ноджы дада дӕр, кӕцы дарддӕр дӕр ӕхцондзинад исы цардӕй, сархайуӕмӕй. Йӕ фӕндзай фондз азы уый у алыварсон курдиаты цӕвиттон ӕмӕ ӕцӕг ирон адӕймаджы хуыздӕр миниуджытӕй хӕст. Нӕ исӕн къордимӕ фембӕлгӕйӕ дӕр Хъуылымбегты Роберт зӕгъы, зӕгъгӕ, йӕ зӕрды ууыл ӕрлӕууын нӕй. Исӕм бирӕ фӕндтӕ ӕмӕ сӕйраджыдӕр та тыхтӕ сӕ сыххӕст кӕнынӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иу ӕрмӕджы махӕн нӕ бон не ссис ацы цымыдисон гоймаджы тыххӕй ӕппӕт гуырахстӕй радзурын, фӕлӕ махӕн уыдзӕн ноджыдӕр ма фадӕттӕ Хъуылымбегты Роберты тыххӕй ногӕй ӕрдзурынӕн. Ленингор ӕмӕ Захъоры скъоладзаутӕн хорз лӕвар сарӕзтой Россотрудничество ӕмӕ уӕрӕсейаг минӕварад. Федералон программӕйы фӕлгӕтты уыдонӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты чингуытӕ. Чингуытӕ ма кӕмӕ ратдзысты, уый тыххӕй у Гобозты репортаж. Федералон нысанмӕздӕхт программӕ Уырыссаг ӕвзагы фӕлгӕтты Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварад ӕмӕ Республикӕйы Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварад ауагътой акци. Уыдон хорз лӕвар бацӕттӕ кодтой Ленингоры районы ахуыргӕнинӕгтӕн. Библиотекӕйӕн балӕвар кодтой аивадон литературӕйы чингуытӕ, цӕстуынгӕ ӕрмӕджытӕ, уырыссаг адӕмон аргъӕуттӕ, уырыссаг ӕмӕ советон классикты уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг аивадон литературӕйы чингуытӕ. Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы къухдариуӕггӕнӕг Сергей Скворцов куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ уыдон ацы аз райстой 3000 чиныджы онг. Уыдон сӕйраджыдӕр сты хицӕн кары ахуыргӕнинӕгты аивадон литературӕ. Мы уже часть книг передали школам. В частности, мы передали Закорской школе порядка 300 книг и русской школы города Ленингор порядка 400 книг. Сергей Скворцовы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ стыр ӕхсызгонӕй райстой ахӕм лӕвар ӕмӕ ӕвӕстиатӕй ӕрӕвнӕлдтой чингуыты сыфтӕ фӕлдахын ӕмӕ сӕ кӕсынмӕ. Уымӕй уӕлдай ма уазджытӕм бацӕттӕ кодтой чысыл бӕрӕгбонон концерт дӕр. Нас встретили там, как будто это маленький праздник. Приготовили и в той школе приготовили хорошие концертные программы, в которых принимали участие как и ученики, так и даже педагоги сами. Конечно, были очень рады, и мы услышали очень много благодарности в свой адрес. Фӕнд ма кӕнынц ахӕм акци Орчъосан ӕмӕ Цъинагары скъолаты дӕр ауадзын. Россотрудничествойы минӕварады ма банысан кодтой, зӕгъгӕ, чингуытӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты Цхинвалы сывӕллӕттӕ ӕмӕ ӕвзӕнгты библиотекӕйӕн дӕр. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ федералон нысанмӕздӕхт программӕ Уырыссаг ӕвзаг Уӕрӕсейы Федерацийы уагъд кӕй цӕуы 2016 азӕй фӕстӕмӕ. Программӕйы нысан у фӕсарӕнты уырыссаг ӕвзаг фидардӕр кӕнын. Гобозты Агуындӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Медиацентр «Спутник»-ы уагъд ӕрцыд брифинг. Хайад дзы райстой Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министр Тотчиты Георги ӕмӕ Уӕрӕсейӕ ӕрхонгӕ специалисттӕ. Брифингы рӕстӕджы презентаци арӕзт ӕрцыд чиныг «Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад, демографи, низтӕ, сахъатдзинад». Чиныг ӕмӕ презентаци уагъд ӕрцыд Мӕскуыйы дӕр ацы аз 2 ноябры. Чиныг у уӕрӕсейаг специалистты егъау бындуронӕй бакӕнгӕ куыст, кӕцытӕ нӕ республикӕмӕ ӕрвыст ӕрцыдысты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазӕн баххуыс кӕнынмӕ. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххуысы сӕйраг нысан у цӕрджыты цардуавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын, уымӕн ӕмӕ ацы хъуыддагимӕ баст у республикӕйы фидӕн. Куыст цӕуы республикӕйы цӕрджытӕн медицинон ӕххуыс кӕныны уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныныл. Нывӕзтмӕ хаст ӕрцыдысты бирӕ мадзӕлттӕ, куыд организацион, афтӕ техникон фӕдыздӕхӕны дӕр, ӕмӕ сӕ сӕххӕст кӕнын домы стыр хӕрдзтӕ ӕмӕ тых, куыд Уӕрӕсейы, афтӕ Хуссар Ирыстоны дӕр. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министр Тотчиты Георги журналисттӕн радзырдта чиныджы презентаци ӕмӕ йӕ ахсджиагдзинады фӕдыл. Уый у статистикон бӕрӕггӕнӕнтӕ, демографийы фадӕттӕ ӕмӕ ацы къабазы райрӕзты приоритетты фӕдыл фыццаг рауагъд. Приоритетные вопросы, приоритетные задачи, которые стоят перед национальным здравоохранением, они гораздо четко, более значимо отражаются в цифрах. И вот на основании цифр, которые подведены в этом издании, в этой монографии, мы имеем возможность уже распределять усилия. Что-то выставлять на первый план, что-то, естественно, не откладывая в долгий ящик, прорабатывать уже, готовить почву для последующих действий в этом направлении. И роль Российской Федерации во всем этом действии, конечно, чрезвычайно велика. Мы видим это на примере выстроенных лечебных корпусов. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик банысан кодта, зӕгъгӕ, чиныгмӕ хаст статистикон бӕрӕггӕнӕнты фӕрцы дарддӕр дӕр куыст цӕудзӕн ӕппӕт фӕдыздӕхӕнты дӕр. Специалисты, которые работают здесь у нас в Южной Осетии, они воочию увидели, чего нам не хватает. И когда вот эта идея возникла создать или написать эту монографию, я их полностью поддержал. Хицауады сӕрдар ма куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад кусы цӕрджыты хицӕн категориты сахъатджынтӕн льготӕты фӕдыл закъоны рӕстадыл. Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады Уӕрӕсейы Федерацийы уынаффӕгӕнӕг Игорь Галы ныхӕстӕм гӕсгӕ, чиныджы фыст ӕрцыдысты низтӕ, демографи ӕмӕ сахъатдзинадимӕ баст фарстытӕ. Статистика Республики Южная Осетия погружена во всероссийскую систему Медстат, и поэтому анализ тех изменений с точки зрения статистических анализов проходит в сравнительной характеристике со всей Российской Федерацией и с субъектами Российской Федерации. Поэтому данная книга структурирована, начиная с демографических показателей, где подробно изложены все данные по демографии и по возрастному, половому составу, размещению населения по всей республике, в Цхинвале, динамика населения. Уӕрӕсейаг уынаффӕгӕнӕг ма ӕрӕмбырдуӕвджыты хъуыды аздӕхта, медицинон ӕххуыс кӕнынӕн нывӕзт арӕзт кӕй цӕуы лӕмбынӕгӕй статистикон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ. Чертхъоты Регина, Гӕззаты Елена, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Ныр та базонгӕ ут спортивон цардӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Дзӕуджыхъӕуы футболон командӕ «Юность» ӕртыккаг бынат бацахста 2002 азы гуырд спортсменты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты. Командӕйы ӕнтыстмӕ стыр хайбавӕрд бахастой Хуссар Ирыстонӕй ацӕугӕ лӕппутӕ Зӕгъойты Олег, Цхуырбаты Дэвид, Хуыбиаты Алан ӕмӕ Годжыцаты Артур. Бронзӕ майдантӕ рамбулыны сӕраппонд ирон футболисттӕ хъазыдысты Самарайы Крылья Советовимӕ. Фембӕлды сӕйраг рӕстӕг фӕцис ӕмдыхӕй иу-иу хыгъдӕй, ӕмӕ командӕты бахъуыд 11 метрон цӕфтӕ сыххӕст кӕнын. Уым хорз сырӕхст дзӕуджыхъӕуккаг командӕйы капитан дуаргӕс Зӕгъойты Олег ӕмӕ систа ныхмӕлӕг командӕйы футболистты фыццаг дыууӕ пуртийы. Хыгъд фӕцис 3-1 ӕмӕ Юность ссис турниры бронзӕйон призер. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.